nüüd jube palav, no ma ütlen, et see Tüno töö ei ole kuradi väga tervisele kasulik. Arvan, siin drifti autos on praegu mingisugune 70 kraadi kindlasti, no. See on ikka täitsa kreisi. Ma ei saa mitte midagi teha ka, siin pole ju mingit kuradi jahutust. Teen nüüd viimased tõmbed ja vaatame palju tuleb. Testi ja põhimõtteliselt on meil jõud tagasi, mis meil vanasti oli, nii et midagi kadunud ei ole enam. Aga probleem oli tõsine, tegelikult oli 100 hobujõudu enne puudu, nii et vaatame, kuidas ta seda hobujõudu nüüd hoiab. Et see neljas kord, mis me viimati siin tuunisime, siis vanast ünos, et see jääb viimaseks, aga Karel, räägi, miks me oleme siin tagasi, kuule. Ei tea, üks mees ütles, et logide analüüsi põhjal, et natuke on kadunud midagi jõudu ja mina ütlen ka, et ta ei olnud nii võibolla responsiv kui vanasti ennema, esimest korda. Ja ma avastasingi, et siin, no, praegu ei olnudki see avastusi tuldud tünos välja. See logide alusel ma vaatsin, et see puust tuleb laisalt. No, see ennem oli nagu pau ja oli olemas. Ma pidin ju ennem segu siibriga kinni püüdma, et me saaksime seda puusti kontrollida. Siis nüüd ta elas nagu siukest nagu... No ütleme nii, et siuke vana inimese auto. Rahulik oli, jah, rahulik oli. Mis sa tobu jõudud ka vähe. Ja tünos tulles mõtlesime, et kurrat, teeme selle testi ära. 530 hobujõudu 630 asemel. Ja, no, peale mootorremonti on ju. Peale mootorremonti, et noh, selles mõttes kuskil remontis 100 hobujõudu ära. Aga õnneks ikkagi ei olnud meie viga. Ei, ma leidsin selle hästi kiiresti ülesse. No ma rääksin siin Kareli... YouTube kanalis juba ära, et kui ma ei teaks teda, siis ma arvaks, et ta on veskeedi vedru ära vahetanud, aga ta on sellega avarii teinud, see on kuuma saanud ja see veskeedi vedru on läinud pehmeks ajaga ja põhimõtteliselt oli vaja natuke duty't juurde panna. Ja panin sinna veel mõned õppivad resiimid ka juurde ja nüüd on meil 650 hobujõudu ratast, 670 newtonit ratast ja see on hetkega olemas seal all 4000 juures, 3000 juures ja saad vaest lastega kahe poole peale selle pöörde. No, ma võin seda testida. Ja kütussegu täiselt paigas. See on palju meil aega võtsid, pool tundi oli asi korras. Põhi on paigas, siis ikkagi käib kiirelt. Et siin nagu nullis seadet poolt vaja teha. Nipet, näpet. Salvesin mäpi ära. Nüüd saadame Kareli minema. Ta läheb nüüd näitusele. Tee ühte lähme, jah, autod välja kaks päeva, seal on Grand Turismo esilinastus, tõsielul põhine film, kuidas simreisserist saibki päris võidusõitja Nissani tehase tiimi. Nii et ma soovitan sul ka vaatama minna. Ja mul kajuks ei ole aega, ma lähen kiiresti puhkama. No see, et vaata, et olen 3 kuud on kiiresti, siis saab minna, siis saab minna. Siis saab telekast vaadata ilmselt. No väga hea. Võibolla, ma ei tea. No nii, ühesõnaga, kui see video üles läheb, on see film juba käib kinodes, mingi vaadake ja... Hoiame Karelile pöialt, et siis sellest lisa ja obujõust oli abi ja järgmised võistused paab kinni. Jah, kulbilohu, ma olen 2 korda võitnud seal. Ott pidi Soomest ka võitma tegema kübaratriki, ei tulnud välja. Kalle Romanpera Eestis tegi, kas Karel Piiraja teeb pro-klassis 3. korda võtab kulbilohus võidu. Nii et vaatame. No siit lõpetame. Hoiame pöialt. Davai. Jah, mul on ka kübaratrik on soolas.